What the fuck? Kako dobro zvuči ovi prijelozi. Ovo je fakat pjesma koju možeš slušati u autu. Prvo sam edicija Boy Noisy Boy. I da. Mislim da smo dosegli novo dno kanala kad smo krenuli raditi reakcije na pjesme šta rade ono svi živi, ali gle, budimo realni, dosegli smo mi to dno davno, tako da radimo reakciju na pjesmu Čoda, uđi u vodu. Zašto Noisy radiš reakciju na pjesmu Čoda, uđi u vodu? Jedina reakcija koju sam radio na kanalu je bila za Oršin distrek. To je bilo više iz, ne znam, iz zajbancije nego iz bilo čega. I nikad mi nije ni palo na pamet niti raditi na reakciju na pjesme od Baki ili nečeg, makar to bi vjerovatno imalo više pregleda nego raditi videe koje ja inače radim, ali jednostavno mi je to bez veze. Ali sam rekao za Čodu ću napraviti reakciju. Iskreno, nikad ne govorim svoje mišljenje o balkanskim youtuberima, ali Čoda mi je daleko ne bih rekao inovativniji jer koristi ideje od stranih streamera, ali niko nema muda to napraviti, a Čoda ima muda i mislim da je Čoda realno najkvalitetniji youtuber na Balkanu. Sad vi to shvatite kako hoćete, možete se složiti, ne morate se složiti. Samo rekao i došlo vrijeme da poslušamo kakvu pjesmu je to napravio Čoda. Iskreno ne očekujem puno, a možda nas Čoda je oduševi. Let's fucking hear and let's fucking see. Ne znam da li njemu radio debug ovaj spot, nemam pojma, saznat ćemo ubrzo, vidimo odmah lagano sponzori, lagano cash, Čoda zna šta treba, Čoda zna da od YouTube pregleda se može apsolutno ništa i onda je rekao hello smile, keša malo. Shema Production, ok, nije debug. Godina u školi, hejtere boli. 10 godina u školi. 10 godina u školi, to se ovaj sprda. Ma mislim ne znam što se sprda, valjda da je završiti 10 godina u škole, nemam pojma. Ali nije Čoda vrana, nemoj pamet da mi soliš, ej, plivam sa delfini. Ovo je dobro, nije Čoda vrana, nemoj pamet da mi soliš, jedan mu mali baca sol, ajme, predobro. Ali nije Čoda vrana, nemoj pamet da mi soliš, ej, plivam sa delfinima, nisam na Maldivima, pravimo bendom nas i znam da te je... Zašto ovo tako jebeno dobro zvuči? Ja sam mislio da će to biti sprdnja neka. What the fuck? I spot izgleda jebeno dobro. Čekaj, koje kvalitet ja to uopće gledam, majko moja? Oj, koji prijelaz, oh my god! Predobro, predobro. Oh my god! Čoda, what the fuck? Ovo pjesma je tako jebeno dobra! Ja stvarno nisam očekivao da će ovo, gle opet sponzorirati. Nemojte misliti da ovo stvarno tako djeluje, to je ono, u efektima napravljeno. Gle ovo je... Oh my god! Traži mi broj do mobi telefona, prvo bi da slika me, onda bi da me proba. Puno ispred bine i dalje plivaju delfini. Realno, ja sam uvijek i govorio da mi Čoda ima puno bolji glas od Baki ili od nekog drugog šta rade pjesme češće. Kad ga Baka stavi u svoje videe, ja mislim da je bio u onoj božićnoj pjesmi, ima onaj neki dio od Čode šta baš je jeben. Ja mi je uvijek bilo jebate da Čoda napravi pjesmu gdje repa, to bi dobro zvučilo tako da, ali ovo mi baš, ovo je ritam profi i spot je profi i ovo izgleda jebeno profi. Koliko puta si rekao profi? Pa koliko treba? Čoda. GG man. I dalje snimam biznišijem, samo grizem. Hejteri traži samo razum da ispizdem, ma daj vrat. Uđi u vodu. Au bro. Aha, to je ona riba, da. Ne, to je ona riba, mislim, lijepo ova cura izgleda, ali kad krene pričat sve ode u tri pičke materine. Tako da ovako je okej, ali ima Čoda i Bake imaju u videima kad otvori usta. Ajoj, ovako je dobro, nećemo komentirati, ovako je okej. Kurac je dobro, odlično. Da. Ne, seri, koji je to izgled? What the fuck? Kako dobro zvuči ovi prijelozi.
Ovo je fakat pjesma koju možeš slušati u autu, a ne... Oh my god. Uđi u vodu i sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji odu. Ne treba mi drama, brat. Znači, ova rima nije pretjerano crna, ali kad je pored... A jebote, brat je bijel ko ja, gle ovo, bured, još se sjeća. Ovo jaja mi tako dobro zvuči. Drama se rešavam u hodu, uđi u vodu i sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji odu. Ne treba mi drama, se rešavam u hodu, samo još par hiljada. Sad, gledaj, dodaj neku melodiju iza, a gledaj. Čuješ kako to nešto zvanje iza, kako se to dobro, joj. Ovo je bolje nego bilo koja Bakina pjesma, no hate za Baku, stvarno, objektivno, ovo... Samo još par hiljada i prestajem, blok list mi negine. I pa dajam leđa, znači ne mogu da nestanem. Ti si mi tako... Ja sam, ali... Kakav? Slušaj ovo. I prestajem, blok list mi negine. I pa dajam leđa, znači ne mogu da nestanem. Ovaj liriks je tako dobar i on čoda zna repat. Prihvatimo svi to da čoda jebeno zna repat. Oh my god. Ti si mi tako catchy, dok si naplava i ja pravimo sandvič. Pogledam levo, brate tu je i delić. Baka desno od mene kaže mala je bad bitch. Oh fuck. Moram malo... Mogu pričati i slušati jer mi je pjesma toliko dobro. Moram malo Baku dodat za preglede, ali... Gledaj kako je ovo odmjerila Baku. Oh my god. Pa čo da odmjeri, jebeš Baku, jebeš. Kako je dobar spot. Neću da vam dam, TV umire, YouTube preuzima. Oh my god, ali, maj, kako ovo gori, koji kurac. Uđi u vodu i sve mi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji om u hodu. Uđi u vodu i sve mi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da... Gledam, da li nekog znamo da bude osim Delića, ne znam nikog. Ne treba mi drama, se rešavam u hodu. Oh, fuck. Ovo bio efekt neki. Pa nisu valjda pogodili sa da je taman sjevnulo u tom momentu. Gle ovo. Ja se nadam da je ovo efekt ako su ovo pogodili. Ajme, kako je dobar spot, ej. Kako je dobra pjesma. Mislim, spot je, kažem, profi, znači ovo, ne znam, Debug mi radi dobre spotove, ali ono su, ajmo reći, amaterski spotovi, jer ono su samo malo After Effectsa, malo ovog jebenoga doba i to je to. Jebena fantazija, tako da čoda moj, GG. Baš me zanima kako će to zvučati u autu. Samo jedan način da saznamo. Ocijenio bi pjesmu, ali nemamo neke kriterije, tako da ovo će vam biti 10. Ko napravi novu pjesmu ćemo možda reagirati, stavite like ako vam se svidjelo, pišite komentar ako želite vidjeti još reakcija. Iako realno mislim da je ovo najgori način kontenta jer komentiraš što su drugi napravili, ali gle, kad nemamo ideja, kad je Balkan u kurcu ćemo raditi to, hvala što ste pogledali, zavrta... Uđi u vodu i sve bi dala da uđi